Tere tulemast kuulama Eesti Töötukassa podcasti Algus tehtud. Podcast valmib koostöös Karjääristuudioga. Mina olen Darja Lahk, tööandjate konsultant. Selles episoodis arutame me selle üle, kuidas suhtub tööandja noorte värbamisse ja räägime ka sellest, mis on noorte enda vajadused ja ootused, kui tema tööandja juurde kandideerib. Minuga koos siin stuudios on Reet Sõmer ja Karin Kool. Tere tulemast! Tere! Tere. Palun tutvustage end lühidalt, et kes te olete ja mis organisatsioonist te tulete? Mina olen Reet, tulen ettevõttest nimega Spa Tours ja olen seal personalijuht. Et me oleme siis hotellikett, mis pakub elamusi igale meelele ja täna opereerime 3 spa hotelli. Viimsi spaad Tallinna külje all, Meresuu spaad Ida-Virumaal Narva jõesus ja Grand Rose spaad Saaremaal Kuressaares. Mina olen siis Karin Kool ja töötan SOS Noortekodus, olen noorte tööjuht. Et meil on siis, Tallinnas on nüüd noortekodu, kus elavad 16 plus noored ja lisaks on veel 3 harjutuskorterit, kus on siis ka 18 plus noored. Aitäh. Aga küsingi sinu käest, Karin, esimesena, et kuidas noor üldse tunneb ennast, kui ta tööandja juurde kandideerib, et mis on tema vajadused? Eks noor kandideerib ikka sellepärast, et taskusse saaks töötasu, saaks palka ja kindlasti on nendel mingisugused unistused. Praegusel ajal on peamiselt uus telefon, võimsam telefon või siis on mingi trikki jalgratas. Ja sellepärast nad enamjalt kandideerivad. Kindlasti on ka noored, kes hakkavad meie teenuselt lahkuma. Nendel on see otsene vajadus minna astuda tööturule ja leida omale mingi ametikoht, siis tänu sellele saada palka ja hakata iseseisvat elu elama. Aga kas noored on julged kandideerima või vajavad nad tuge tööandja poolt? Kindlasti nad vajavad tuge, et kuna töökogemus tegelikult puudub ja need noored, kellega mina kokku puutun, siis see sisemine enesekindlus ei ole nendel nii tugev, et kindlasti nad vajavad väga-väga palju toetust, võib-olla kindlasti rohkem toetust kui näiteks need, kes kandideerivad kodust tulevad noored. Mm-hmm. Aga sina, Reet, tööandja esindajana ja personalijuhina, mida sa tegelikult tahad näha seal tööintervjuul? Tööintervjuul nagu kõige olulisem on ikkagi see noore suhtumine, et oleks näha, et ta ikkagi tahab teha tööd. Et see on nagu kõige olulisem. Kas see tähendaks seda, et need oskused ja kogemus on ikkagi teistjärguline, et sisemine tahe ja soov õppida ja motivatsioon on esmatähtsad? Jah, just, et selles mõttes, et võimalik on ju töökäigus õppida töö selgeks. Et enamus tööd on meil tänapäeval tehtud nagu nii lihtsaks, et neid saab õppida töökäigus. Mm-hmm. Aga sina oma töökogemusest lähtudes, millised isikuomadusi sa ootad sellelt inimeselt? No noor peab ikkagi olema hea suhtleja. Ta peab kinni pidama kokkulepetest, et kui on nagu pandud kokkulepitud töögraafik ja tööaeg, et siis seda ootab kindlasti iga tööandja, et noor peab sellest kinni. Mm-hmm. Ja suhtlemine on ikkagi oluline. Mm-hmm. Aga kui me räägime sellest eelnevast töökogemusest, tihti peale on nii, et noortel see puudub, eriti kui nad kandideerivad esimesele töökohale. Et Karin, kas noored on sulle rääkinud, et kuidas tööandja võiks neid julgustada, milliste sõnadega või milliste küsimustega? Kindlasti on, kui töökoht määrab siis alustavale noorele näiteks mentori, et mentor on see, kes on alustava noore selline tugi, et noored kindlasti nad ei julge ka küsida, et mentori üks ülesanne võib ka olla see, et ta juba ennetab seda küsimust, et ta nii palju peab oskama nagu selgeks teha, mis on nagu need tööülesanded, kuidas seda tööd tehakse ja nagu te ka ütlesite, et suhtus on hästi oluline. Et meie noorte puhul on just seda suhtlust võib-olla alguses ei ole, et peab nagu märkama selle noore selliseid tugevaid külgi võib-olla ise märkama ja tooma just neid välja, et mõne noore puhul võib-olla on just see, et näed, et sul on püsivus olemas selle töö jaoks
ja seda on kindlasti hästi oluline seda nagu välja tuua. Et see nagu motiveerib seda noort päris palju. Reet, too palun välja, kuidas üks noor, kellel kogemus puudub, saaks ennast ikkagi heast küljest tööandjale näidata ja tööle saada? Intervjuul tööandja hindab iga kandidaadi puhul erinevaid külgi. Et kõige olulisemad küljed ongi valmisolek uute asjade õppimiseks ja oskus ja julgus suhelda. Et kui kandidaat tuleb ja näitab vestlusel üles uudishimu, ta võiks küsida küsimusi oma tulevase töökohta. Hea toon on ka see, kui kandidaat on juba ettevõtte tausta natukene uurinud ja teab, kuhu ta on kandideerimas. Et noh, oluline, mida ka vaadatakse, on noore silmaring, valdkondlikud teadmised, muidugi riietus, väljanägemine üldiselt. Et võib öelda, et noorise kogemates võib tööle saamisel olla takistuseks, aga samamoodi ka eeliseks. Et noorel tasub ikkagi enne kandideerimist teha ära eeltöö ja näidata intervjuu käigus üles sisulist huvi selle ettevõtte tegevusvaldkonna vastu. Aga sul on niimoodi juhtunud, et tuleb noor sinu juurde, sa vestled temaga ja ta on selline kinnine. Ja sa näed, et tegelikult inimene on väga huvitav ja mitmetahuline, aga lihtsalt teda on vaja natukene avada, et kas sa oled seda teinud? Ja ikka. Ja see on tööandjatel ilmselt igapäevane. Et kui noored tulevad, et siis me anname endale aru, et nad on oma töötee alguses ja nad vajavad julgustamist. Mm-hmm. Kas see on tõsi või müüt üldse teie arvates, et tänapäeva noored ei ole piisavalt motiveeritud? Mida teie oma töökogemusest lähtudes arvate? Võib-olla Karin. Päris niimoodi ei saa öelda, et nad ei ole motiveeritud, et neile ju meeldib ka ju raha saada ja et neil seda raha omada. Et ja nad saavad aru, et selle jaoks peab ikkagi midagi tegema, et niisama see lihtsalt see raha ei tule. Et kindlasti nad valivad töökohti, et kõikidele ametikohtadele nad ei kandideeri, kui on võimalus valida. Aga motivatsioon on olemas, ma arvan küll. Aga mis sa arvad, mida tööandjas saaks enda poolt teha, et see motivatsioon tekiks ja püsiks? Kindlasti see tunnustus on ikka oluline, mida ju vajavad nii noored kui täiskasvanud inimesed. Et see seltskond, kuhu see noor oma päeva veedab, et seal töökeskkonnas kindlasti, et kui ta tunneb, et ta kuulub sinna, teda võetakse rõõmuga vastu, teda oodatakse sinna, et siis ta tahab ka sinna hommikul minna. Et mitte ainult tööandja, vaid ka sõbrad ja töökaaslased. Just. Aga mida tööandjad saavad tänapäeval veel pakkuda peale palga? Ma lisaks siia selle motivatsiooni jutu juurde, et ega ka tööandjad annavad endale aru, et tegelikult peamised motivaatorid on ettevõttes inimsuhted. Ja et kui inimsuhted logisevad, siis seda ei maksa ükskõik kui suure tasuga kinni nagu nii. Et ja tööandjana meil ongi ülesanne selgitada välja ka psühhosotsiaalsed ohutegurid ja nendega tegeleda. Ja, aga jah, ega siis tööandjana tuleb ka öelda, et ajad, kus organisatsioon käitub töötajate kui asjadega, jäävad ikkagi eelmisesse sajandisse. Nii. Aga kuidas te omal töökohal ja teie ettevõttes kuidagi ületate neid mured ja võib-olla pakute mingid hüvesi, mida saaks noortele pakkuda ja niimoodi tekitada nendes seda motivatsiooni ja tahtmist olla parem? No, meie töötajad näiteks saavad väga paljudest ettevõttesisestest teenustest osa soodushindadega. Et meil on väga, väga palju erinevaid teenusebrände ja noh, näiteks soodustingimustel lõunasöök, tasuta sportimise, saunakeskuste külastamise võimalus, sellised võimalused. Uh-huh. Kuidas te arvate, kas on vajalik juba teismelises eas käia koolides ja tutvustada oma ettevõtet, võib-olla noh, ka töötukassa poolt karjäärispetsialistid tulevad 8. või 9. klassi ja räägivad tööturu seisu? Et kuidas teile tundub, kas see on vajalik ja mida see annaks noorele juurde kaasa? Ma arvan, jah, see on vajalik, et noored silmaring kindlasti laieneb ja no praegu, kui ma enda no just neid noori võtan, kellega minul kokku puuda on olemas, siis esimesed ametikohad või üldse, mida nad nagu vaatama hakkavad, on ikka mingi laotöö,
ja siis toitlustusasutustus, kas siis riiuli neid täitma kaupadega või klienditeenindajaks, et meil alles hiljuti oli siin üks kogemus ühe noorega, kes otsib tööd ja vaatasime ka neid erinevaid tööpakkumisi ja tõime teile just välja neid, et sul on ju kolm keelt on sul suus, sa oled väga tehnika taiplik poiss, et miks sa ei vaata üldse mingit elektroonika teemat, et miks sa vaatad laotööd. Aga ja siis ta läksid silmad särama, ütles, et jaa, et loomulikult ma vaatan ja nüüd on ta kandideerinud ja nüüd on tal vestlused ees, et kus ta läheb siis elektroonika teemat üldse ühesõnaga töövestlusele. Et nad, just nagu ka meie noorte puhul on see, et nende enese hinnang on nii madal, siis nad mõtlevad, et tahet võibolla ma ei oska, nad ei mõtle, et ma ei oska, nad mõtlevad, et kindlasti ma ei oska. Mm. Et seda on nagu hästi palju vaja nende puhul nagu kogu kõrgirdust kergitada, et tegelikult oled sa osav, tegelikult oled sa tark ja sotsiaalne, et ära vaata seda laotööd. Et aga kindlasti jah, koolides on, kui tuua neid asju välja, et kuhu nad võiksid kandideerida, millised on need võimalused, et nad hakkaksid juba vaikselt mõtlema. Mm-hmm. Et see on oluline. Kas teie ettevõtte on mõelnud kunagi, et minna niimoodi kooliga rääkima, kas 9. klassis või gümnaasiumis või see on pigem selline pigem perspektiiv kunagi tulevikus? See on pigem perspektiiv, et meil on sellised väga palju selliseid lihtsaid töid, mida võivad noored teha, kas siis kooli kõrvalt töötades, et me nagu pigem nagu sellist koolides tutvustamist hetkel ei ole nagu oluliseks pidanud. Mm-hmm. Aga kui me räägime sellest karjäärist, kui noor vaatab ettevõttesse ja mõtleb, et ma võiks seal pikemalt olla, et millised karjäärivõimalused pakute teie ettevõttes spaatuur siis, kui noored peaksid tulema? No meil on noortele väga palju erinevaid võimalusi mitmes valdkonnas, et alates hotelli administraatorist, toitlustuse või spa valdkonna teenindajatest, ujula instruktoritest ja turundusosakonnas näiteks. Meil näitena võin tuua, meie praegune turundusspetsialist alustas spordiklubi ja spa keskuse administraatorina. Mm-hmm. Ja kaua tal umbes läks aega, et ta suudaks niimoodi samhaaval? Ma nüüd peast ei mäleta, aga paar aastat oli ta ilmselt administraator ja siis liikus sealt edasi. Et täpselt selline ehe näide, et kooli kõrvalt tuli administraatori tööd tegema ja siis kui kool sai läbi, siis liikuski kohe oma valdkonna töö peale üle. Mm-hmm. No tundub, mida varem sa alustad, on ju seda rohkem sul on aega, et proovida, et kas see töö sobib mulle ja kui sa teed mingi otsuse ja pärast paari aasta pärast leiad, et see ei ole sinu jaoks, siis on veel rohkem aega, et midagi muuta, on ju, midagi proovida. Aga mida noored räägivad vabatahtlikust tööst? Et praegu on see üsna selline aktuaalne ja moodne isegi. Ja see on väga, väga populaarne ja meie noored ka osalevad vabatahtlikul tööl. Et seal on uued tutvused, areneb ju sotsiaalne oskuseks. Ja just see uute tutvuste loomine ongi noorte puhul hästi, hästi selline tugev argument, et osaleda kuskil vabatahtlikus töös. Et meil täiesti noored tegelevad sellega. Aga oled sa näinud, et see vabatahtlik töö tegemise kogemus on kedagi aidanud päris tööle saada? Päris niimoodi otseselt tööle nad ei ole saanud, aga just selline tutvuste pagas neil on kasvanud ja tänu sealt siis mingi tuttava kaudu on nagu leitud selline mingi uus töökoht, et see on pigem see, mis on nagu toetanud noort. Mm-hmm. Aga teie ettevõtte spaatuur siis on mini vabatahtlik niimoodi silma jäänud ja jäänud aastateks pärast tööle? Meil niimoodi vabatahtlike kui selliseid ei ole nagu rakendanud, et aga meil võibolla võiks tuua paralleeli näiteks praktika läbimised kooli kõrvalt ja ka õpilas malev. Et on meil päris mitu praktikanti, kes on jäänud tööle peale praktika läbimist ja juba praktika ajal. Ja samamoodi ka õpilas malevlased, et on jäänud meile hiljem tööle. Mm-hmm. Aga praktikat, kas te pakute noortele ka niimoodi, et ta käib koolis ja paralleelselt teeb praktikat ülikoolis? Koolipraktikaid on väga palju. Et meil on kutsekoolides, on õpilased, kes teevad praktikat ja igasuguseid ülikooli praktikaid ka. Mm-hmm.
Tahtsin veel teiega rääkida vaimse tervise tasakaalu hoidmisest, et viimasel aastatel on see teema olnud väga aktuaalne ja inimesed aina rohkem saavad aru, et vaimne tervis on oluline igas vanuses, aga täna ma tahaks just rääkida noortest, sest noortel nende seljakotis ei ole nii palju elukogemust ja enese kaitsmismehanismid ei ole nii hästi välja töödatud. Ja kui mina käisin gümnaasiumis ja ka oma esimese töö käigus, olid mõned raskused, millest pidin täiesti üksinda üle astuma ja edasi minema, sest alati ei saa vanemate poole pöörduda ja ka sõbrad ei ole võib-olla sama taustaga nagu sina. Et mis sa arvad, Reet, kuidas tänapäeva ettevõtted saavad üldse tähelepanu pöörata oma töötajate vaimsele tervisele? Ja et vaimne tervis on tänaseks teema, millega ettevõtted oma töös igapäev kokku puutuvad. Et vaimset tervist mõjutavad nii ühiskond kui ka pereelu kui ka tööelu. Et meie tööandjana julgustame inimesi vajadusel otsima abi. Omalt poolt tööandjana toetame ettevõttes pädevat ja ajakohast infovahetust, kolleegidega oma vahelist suhtlust samamoodi. Ja nii nagu ennem sai nagu märgitud, et peamised motivaatorid on inimsuhted, et me ikkagi teeme endast kõik, et need oleksid kvaliteetsed. Mm-hmm. Aga mis sa arvad tuleviku perspektiivist, millest tuge võiksid tööandjat veel pakkuda? Noh, ma mõtlen kunagi tulevikus, kui need resurssid on suuremad, näiteks mingisugused nagu tervisepäevad, mis on ette nähtud oma vaimse tervise taastamiseks või supervisioon. Kas see oleks nagu mõeldatav? Eks see on nagu erinev, et siin sõltub väga palju ettevõtte võimalustest ja supervisiooni puhul ka sõltub sellest erialast, et kõikidel erialad see ei ole võib-olla kõige parem lähenemisviis. Aga erinevad võimalused kindlasti ettevõtetel on ja olenevalt siis tegevussuundadest ja valdkondadest kindlasti ettevõtetel on vaja nendele väga suurt tähelepanu pöörata. Mm-hmm. Aga küsin ka Karini käest, et näiteks tööandjad võib-olla puutuvad kokku sellega, et noored, kes tulevad ja kellel puuduvad need mehanismid toimetulekuks, et võib-olla nad käituvad niimoodi, et hilinevad tööle või on lihtsalt kurvad mitu päeva, võib-olla käituvad kuidagi solvavalt tööandja vastu. Et, aga tegelikult selle taga on võib-olla mingi suurem probleem, millega peaks natuke aitama tegelikult seda noort. Et kas sina oma kogemusest saaksid ette tuua mõned ohumärgid, millele tööandja võiks tähelepanu pöörata ja seda kuidagi ennetavalt lahendada ja siis need suuremad probleemid ei hakka tekima? Ja see on üks väga keeruline teema, sellepärast, et meil tegelikult ju noored hakkavad ise seisuma, eks? Siis nad kandideerivad tööle ja meie nagu sinna vahele eriti ei pääse. Et samamoodi kui me liigume ju selle poole, et noor muutuks ise seisvamaks, eks? Et ta peabki saama ju ise hakkama, ise looma kontakte, ise kandideerima, et tegelikult me tahaks nagu olla seal vahel, et natukene anda sellele tööandjale seda tausta, et seda noort võib näiteks käivitada ka see, et kui ta näiteks hotellis paneb seal mingid padjapüüri valesti või paneb selle tekilina valesti ja kui talle korraks öelda, et oot, ära nii tee, et teeme hoopis teist moodi, siis tema tegelikult see noor võib, just need noored, kellega mina kokku puutun, et see noor võib hetkeks niimoodi ehmatada, et ja juba talle lööb see klõks pähe, et ma tegin midagi valesti, ma tegelikult ei oska. Ja järgmisel päeval ta võib-olla saadab sõnum, et ma olen haige. Sest tal on see hirm, ta julge sinna tulla, sest ta eile tegi midagi valesti ja võt neid asju peaks nagu märkama. Aga ma saan ka aru, et tööandja ei saa kõiki sellised asju märgata, et siin peaks olema nagu selline vahelüli või selline koostöö. Et tegelikult ideaalne oleski see, et näiteks meil oleks oma koostöö mingi tööandjaga, Ja see tööandja juba teab, kus need noored tulevad, mis on nende noorte taust. Ja samamoodi, kui meie näeme, et näe, täna noor tuli niimoodi koju, ta oli sellises seisundis, et mis seal juhtus, et me ei pruugigi selle noorele seda infot anda, aga me saame juba nagu seljadaga natukene arutada neid asju, et kuidas me saame seda noort toetada, et see noor läheks järgmisel hommikul jälle tööle
Ja muidugi siin on see mentori osakond, no, osapool hästi tugev, et kui see mentor on näiteks ka teadlik, kust see noor tuleb, et ka see, tema saaks hästi palju töö, nagu ära teha selles osas, et see noor ei lööks käega ja ei oleks järgmine nädal haige ja siis ta ei julge enam rohkem üldse tulla sinna. Ja tihti lugu need töötegemised jäävadki sinna, et on mingi väga väike asi ja rohkem noor enam ei lähe sinna. Aga sinu kogemusest, kuidas sa tunned, et tänapäeval ettevõtjad on valmis sellist koostööd tegema või veel mitte? Kuidas sa nagu tunned? No tööandja, ma saan ka sellest aru, et tööandja ju tahab, et temal oleks töötaja, kes tuleb igal hommikul tööle või siis graafiku aluseleks, et ei pea nagu iga hommiku motiveerima kedagi, et kas sa täna tuled, ei sa täna ei tule, ma pean leidma ju kellegi teise, kes selle töö ära teeb. Et selles mõttes tööandja poolt on, ma saan ka seda sellest aru, aga kui meil on nagu noored, kui ta on juba kuu aega käinud korralikult tööl ja siis meie jaoks on see juba see turraa. Et ja kui ta siis 3 päeva võibolla võtab, ütleb, et ta on haige või ta ei tule tööle, siis tegelikult et selle võimaluse nagu võiks sellel noorele anda, et ta ongi 3 päeva ära, aga siis ta teeb võibolla 6 aega järjest jälle tööd. Aga tihtilugu on see, et kui 3 päeva juba noor ütleb, et ma ei tule, ta ütleb, et näiteks ta on haige või ta lihtsalt ei annagi teada, et ta ei tule, et siis ju keegi ei hoia sellist töötajat tööl. No ja see on ikkagi iga juhtum on omapärane ja vajab just. Ikkagi süvenemist. Just. Ja see ongi selline olukord, kus tööandja peab ise ka väga aktiivselt osalema ja vaatama, kas tasub proovida edasi motiveerida või ikkagi on vaja uut inimest leida, sest vahel on uue inimese leidmine lihtsam, aga vahest on nii, et tegelikult see on keerulisem, et sa võtad uue inimesega, keegi ei garanteeri ju, et see uus tööde tegelikult sobib, et tööandjale ja talle endale, et kõik sobiks, et aga aitäh sulle selle kogemuse jagamisest ja ma küsiks siis lõpetuseks Reet sinu käest, et sinu enda elu ja töökogemuse põhjal, sina oled personali juht, sul on kindlasti palju sellist töökogemust olnud, millest võiks noor alustada ja millised sammud ettevõtte olla edukas? No esimene asi on see, et julge peale hakkamine on pool võitu, et tuleks hakata peale teha valmis oma siivi, saata tööandjatele kas kirju või helistada neile, võtta ühendust ja kui siis on töökoht saadud, siis pidada kinni kokkulepetest, tulla tööle, näidata huvi töö vastu ja ega seal muud ei olegi. Et täiesti siukene lihtne, et kui inimene tunneb huvi oma tööülesannete vastu ja näitab initsiatiivi tööülesannete täitmisel, see on kõik nagu juba piisav. Ja kui tööandja kohe ei vasta, on ju siis tasub alati üle helistada ja küsida, et kas te saite ikka minu CV ja kas te vaatasite minu motivatsioonikirja, eks ole? Jaa, just muidugi. Aga suur aitäh teile ja meie täna rääkisime tööandja vaatest noorte värbamisse ja kuidas noored ise tunnevad ennast värbamise protsessis. Ja suur aitäh teile kuulemast ja suur aitäh teile tulemast. Aitäh! Kui sind kõnetavad algus tehtud podcasti teemad, kuid sa ei tea, kust alustada, siis pöördu julgelt Eesti Töötukassa karjäärispetsialistide poole. Vaata lähemalt minukarjäär.ee.